Սիրելի ունկնդիրներ, բարի երեկոյ Վանայ Ձայնէն։ Ահաւասիկ դարձեալ չորեքշաբթի է եւ ձեր բոլորին կողմէ սպասուած դիմանկար յայտագրին ժամն է։ Ամէն չորեքշաբթի դիմանկար յայտագրով մենք կը հանդիպինք միասնաբար ծանօթանալու եւ բացայայտելու այնպիսի անձնաւորութիւններ, որոնց կեանքը մեզի կը սորվեցնէ յաղթահարել դժուարութիւններ եւ կերտել յաջողութիւն։ Մեր յայտագրին կրնաք հետեւիլ Վանայ Ձայնի կայքէջով voiceofvan.net, ինչպէս նաեւ բջջային հեռաձայնի Radio Voice of Van Live ծրագիրով եւ ուղղակիօրէն դիմատետրի մեր էջով։ Յարգելիներ, այսօր դիմանկար յայտագրի մեր հիւրը անձ մըն է, որ իր կեանքը կառուցեց գրեթէ ոչինչէն։ Մարդ մը, որ աղքատութիւնը վերածեց ուժի, մերժումները կամքի, լռութիւնը երաժշտութեան։ Ան ոչ միայն խմբավար է, այլեւ մարդ, որ իր ամբողջ էութեամբ փաստած է, որ ճակատագիրը վերջնական բառ չէ։ Մեր հիւրն է արաբական աշխարհի մէջ քառաձայն երգեցողութեան նոր դպրոց ստեղծած, բազմաթիւ բեմեր նուաճած խմբավար մայստրօ Պարգեւ Թասլաքեանը։ Բարի եկած էք, մայստրօ։ Բարեւ, շատ շնորհակալ եմ։ Ինչպէ՞ս էք։ Բարեւ բոլոր ունկնդիրներուն։ Շատ ուրախ ենք, որ այս առիթը ստեղծուեցաւ, որ դուք եղաք մեր հիւրը այսօր։ Պարգեւ Թասլաքեան, անուն մը, որ այսօր անմիջապէս կը յիշեցնէ Ֆայհա երգչախումբը, երաժշտական բարձր ճաշակն ու բեմական յատուկ ներկայութիւնը։ Սակայն այս անունին պատմութիւնը շատ աւելի խոր արմատներ ունի։ Մինչեւ այդ բեմերը եւ յաջողութիւնները հասնիլը, այս անունը արդէն իսկ կը հնչէր իր հարազատ ծննդավայրէն Այնճարի մէջ, ուր կազմաւորուեցան անոր առաջին երազները, առաջին զգացումները եւ երաժշտական առաջին շունչերը։ Մեր ունկնդիրներուն համար անկասկած շատ հետաքրքրական է վերադառնալ այդ ճամբու հանգրուաններուն եւ բացայայտել այն փորձառութիւնները, որոնք կերտեցին այսօրուան մայստրօ Պարգեւ Թասլաքեանը։ Ո՞վ է Պարգեւ Թասլաքեան եւ ինչպիսի՞ մանկութիւն մը ունեցած է։ Ահա, շատ հետաքրքրական հարցում է։ Ես այսպէս պատասխանեմ այդ հարցումին, որ որեւէ մէկ երիտասարդ կամ պատանի լսէ, միշտ թող երազէ։ Աշխատանքով այդ երազը կրնայ իրականացնել։ Կեանքի մէջ մարդուն առիթներ կը բացուի եւ ոչինչէն ատեններ առիթներ կը բացուի։ Ատեններ կրնայ ճամբան քալես, մէկը հարցնէ քեզ հարցում մը եւ յանկարծ կրնայ առիթ մը բացուի եւ ամբողջ կեանքի ճամբան փոխուի։ Օրինակ, հայկական շրջանակներու մէջ առիթները շատ են, որտեղ մենք ունենք մեր մշակութային միութիւնները, ինչպէս Համազգային, Հոմենըթմեն, կամ Հոմենմեն, ամէն տեղ մեր երիտասարդներուն, պատանիներուն մեծ առիթներ բացուած, եւ եկեղեցիները, եւ դպրոցները։ Կարեւորը մարդ պատրաստ ըլլայ այդ առիթէն օգտուելու։ Որ իմ կեանքս այսպէս, ես չէի որոշած ես խմբավար դառնամ, յանկարծ տեղ մը եկաւ, տեսայ ես Այո։ արդէն խմբավար, խմբավար եմ։ Բայց մինչեւ որ խմբավարութեան հասնիք, արդէն ձեր մանկութեան պիտի վերադառնանք։ Ինչպէ՞ս էր ձեր մանկութիւնը։ Գիտէք, ես, իմ ծնողքս եղած է շատ աղքատ, իմ անունս Պարգեւ է, որովհետեւ 13 տարի երեխայ չէր ունեցած ծնողքս, 13 տարի յետոյ ես ծնած եմ, անունս ատոր համար Պարգեւ է։ Հայրս չծնած ես 2 տարի առաջ արկած ունեցած է, ինքը chef de pâtisserie Casino du Liban, հոս Շաֆիակ pâtisserie Թասլաքեան կար, իրեն եւ հօրեղբօրս էր, եւ ամբողջ իր արհեստը կորսնցուց, ինքը կէս համր էր։ Այսինքն, բարեբախտաբար բոլորը կը սիրեն իրեն, լաւ աշխատած է, մաքուր էր, ամէն ինչ, բայց իսկական չէր կրնար խրատել, այդ հայրութիւնը չէր ըրած։ Մայրս ստիպուած դերձակութիւն կ'ընէր, եւ մենք այդպէս ապրած ենք։ Ես նոյնիսկ դպրոց չի կրցայ շարունակել, որովհետեւ պէտք է աշխատէի, դրամ բերէի տունը։ Հալա, փառք Աստծո, 7 տարի հետո ունեցայ եղբայր մըն ալ, հիմա ատամնաբուժ է։ Իսկ այդ փոքր եղած ժամանակ, երբ որ դուք վերադառնաք եւ յիշէք այդ փոքրիկ տղան, ի՞նչ յիշողութիւններ Հիմա պիտի պատմեմ, ես շատ-շատ չար էի։ Մինչեւ այսօր կը խօսիմ, որ քեզ պէս չար չէ ծնած Այնճար։ Դրացիներուն քով կ'երթայինք գիւղը, մօրս ձեռքէն բռնած, օր մը ձգեցի, գիշերը վերադարձայ եւ շաքար կը փնտռէի կոր տունը։ Գիտես, մենք այնքան աղքատ եղած էինք, որ շաքար նոյնիսկ մայրս կը պահէր ինձմէ։ Մէյմն ալ տոլապին մէջէն գտայ ակորդիոն մը, ասինչ։ Եւ նոյն գիշերը ես սկսայ նուագել, մայրս եկաւ տուն, ծեծեց ինձի լաւ մը։ Չի պիտի դառնաս երաժիշտ, արգիլուած է։ Եւ ես քանի կը նուագէի, անշուշտ ժամանակ մը վերջ ակորդիոնը կը նուագելու ժամանակ, այն ատեն մենք դպրոց քալելով կ'երթայինք, ազգային դպրոցը առաջ, այս առիթները որ կ'ըսեմ։ Տիկին Մարոն, որ մեր ուսուցիչներէն մէկն էր, մեր տունին դիմացէն կ'անցնէր դպրոց երթալու ժամանակ, ակորդիոնի ձայն կը լսէ տունէն։ Ուրեմն ուրբաթ օրը, ատենամարզանքի օրը պէտք է իմ դասընկերներս նուագէին բեմին վրայ ակորդիոն, ինծի ստիպեց՝ դուն ալ պիտի նուագես։ Եւ այդ նայեցէք, եթէ ինքը չի լսեր, չի պիտի առաջարկեր, ես ալ, ես ինծի ալ ակորդիոնիստի տեղ չէի դրած, այսինքն, ես քաջալերանք մըն էր այդ մէկը։ Եւ ատ ինծի մեծ ուժ տուաւ, այսինքն, պզտիկ առիթներ, սկսայ աւելի շատ նուագել ակորդիոն։ Յետոյ առիթ բացուեցաւ, օրինակ մը տամ, Հոմենտմենը ֆանֆար կազմեց, ես գացի արձանագրուեցայ, ի՞նչ պիտի նուագես, ակորդիոն։ Ես գաղափար ալ չունէինք։ Յետոյ չեղաւ, թրոմպեթ չի կրցան բերել, ես թելեվիզիոնէն կը դիտէի, որ Ջո Դասսենին երգը, թրոմպեթ կայ մէջը, ապշած, երեք կոճակ ունի, ինչպէ՞ս կը նուագէ կոր։ Եւ օր եկաւ, որ գնաց նորէն Հոմենտմենը կրցաւ բերել թրոմպեթներ, արձանագրուեցայ, ինծի չընդունեցին։ Ինչո՞ւ չընդունեցին։ Չեմ գիտեր, ըսին՝ մենք տաղանդաւորներ կ'ուզենք կոր, եւ ես ալ քիչ մը բան էի, շատ տկար էր իմ մասնաւորութիւնս, շատ։ Եւ համոզուած դուրս ելայ, նայեցէք նորէն աս առիթները։ Կիրակոս Քիլեճեան Հոմենտմենի վարչական անդամ էր, դուրս տեսաւ ինձ, հոս ի՞նչ կ'ընես, ըսաւ, այ տղայ։ Ըսի, ինչո՞ւ ներս չես, ըսի, չընդունեցին ինծի։ Ըսին, տաղանդաւոր կ'ուզենք կոր, քեզմէ աւելի լաւ տաղանդաւորը պիտի գտնեմ, բռնեց ձեռքէս, ներս անցուց, եւ ատի ինծի մեծ առիթ էր, կը յիշեմ, պարոն Վարդան Աշգարեան, հիմա տէր հայր է, Տէր Մաշտոց Աշգարեան, Կիպրոս, Լառնագա, 10 վայրկեան գրատախտակին վրայ նոթա բացատրեց։ Ասի ronde է, ասի blanche է, աս այսպէս, տուն գացի, ասի երկրորդ օր արդէն սկսաք ես սկսայ աշխատանքով, արիւնս կերայ կոր պիտի։ Այսինքն, ե՞րբ դուք զգացիք ձեր երաժշտութեան հանդէպ ձեր ունեցած սէրը, ե՞րբ զգացիք այդ ակորդիոնէն կամ Ակորդիոնէն։ Ակորդիոնէն։ Եւ ուր երթայի, օրինակ համար, քեռիս տունը մէկ հատ գործիք, ասանկ հարմոնիկա է, փչեն, քաշեն, արդէն կէս ժամէն ես կը նուագէի վրան։ Ինչ գործիք բռնէի, ամենէն շատը մէկ ժամ պէտք է ես տիրապետէի այդ գործիքին։ Գիտես, չունենալու ալ պատճառով, երբ որ մէկուն քովը դուն գործիք գտնես, դուն չունիս տունը գործիք, չես ձգեր այդ գործիքը, պէտք է գիտնաս ինչ է այդ գործիքը, եւ կը սկսէի նուագել։ Այո։ Այսպէս առիթներ շատ բացուած է ինծի։ Մի քանի անկիւնադարձային, Այո, շատ անկիւնադարձային։ Առաջինը կրնանք ըսել, որ ֆանֆարն էր։ Այո, ֆանֆարէն սկսաւ, եկեղեցին, օրինակ համար, ֆանֆարը խմբավարական կեանքս չէր։ Այո, ֆանֆարի մէջ դուք նուագեցիք։ Օրինակ մը տամ ձեզ, մոռցայ անունը, կիպրահայ, հիմա կը յիշեմ, կիպրահայ երիտասարդական փչողական գործիքներու խումբի խմբավարը Արա Ոսկանեան։ Կինը անճարցի է, ամառը Անճար կու գար, ինծի Սարգիս Փանոսեանը ողորմածը տարաւ ինձ եղբօրս ծանօթացնելու Արա Ոսկանեանին, դրինք նոտաները, ես այն ատեն արդէն վարպետ թրոմպետիստ էի, եւ նուագախումբեր ունէինք, նուագէինք հարսնիքներու, նշանտուքներու, բեմերու վրայ, եւ հիմա գիտեր, ես թրոմպետ էի, նուագեցինք, ես եւ եղբայրս պզտիկ է, շատ չոր էր քիչ մը, եղբօրս ըսաւ՝ շատ լաւ ես, դուն, ըսաւ, ինծի համար մի նուագեր կեանքիդ մէջ ալ թրոմպեթ։ Ես ապշած նայեցայ որ, ինչպէս, ըսաւ, ատի քու գործիքդ չէ, դուն թրոմպետիստ չես կրնար ըլլալ։ Ես վարպետ թրոմպետիստ եղբօրմէս, բայց Ի՞նչ էր պատճառը, որ այդպես ըսաւ։ Եւ ինքը իրաւունք ունէր։ Ի՞նչ էր պատճառը։ Ես այն ատեն չի հաւնեցաւ իմ ձայնի տեմբրը, յարմար չէր կ'երեւայ իմ շրթունքներս։ Ես ապշեցայ։ Երբ որ գնաց, ամբողջ տարին գիշեր ցերեկ ես նստայ թրոմպետին վրայ կը գոցէի դուռ պատուհան, սոլֆեժոյի տետրակներ, մինչ այդ ես սոլֆեժի մէջ կը զօրանամ, երաժշտութեան մէջ, գիշեր ցերեկ, գիշեր ցերեկ, եւ մէկ տարի վերջ անդրադարձայ, որ ես իրաւունք ունէր։ Արդէն ես ուրիշ բան, ուրիշ տեղ գացի, երկրորդ տարին ես գացի քովը, ըսի՝ իրաւունք ունէիր, պարոն Ոսկանեան, լսէ, նուագեցի, ըսաւ՝ ես քեզ ըսի մի նուագեր մէկ հատ ալ կեանքիդ մէջ։ Նորէն նոյնը։ Մէկ տարի նորէն աշխատեցայ, նորէն անդրադարձայ, իրաւունք ունէր, բայց արդէն հոն ուրիշ առիթ մը բացուեցաւ, օրինակ համար, յաջորդ թաղը մեր որբանոցն էր, Աղաճանեան որբանոցն էր, բնականաբար նոյն թաղեցի ենք, նոյն տարիքի որբերուն հետ ընկերներ էինք։ Ուրեմն որբ մը ձգեց, մեծցաւ, ձգեց, անունը Վարդան էր։ Մէյմն ալ եկեղեցին ես կ'երգէի, կը ծառայէի Տէր Հայրին, վարդապետին, մէյմն ալ տեսայ ինքը կը նուագէ կոր օրգ, նախանձեցայ։ Ինչպէս ինքը կը նուագէ կոր օրգ, վարդապետէն խնդրեցի՝ տուր ինծի բանալիները, ես ալ պիտի սորվիմ, տունը գործիք չունիմ, տուաւ վարդապետը բանալին, եւ ես սկսայ քառաձայն նուագել, բայց առանց նոթայի։ Անչով ակորդներով եւ երգչախումբը ես կ'աշխատցնէի, բայց հեչ ոչ կ'երազէի խմբավար դառնալ, ոչ մէկ։ Լաւ, մայստրօ, ուրիշ հարցում մը։ Ինչպիսի զգացում է սիրել բան մը, որ ընտանիքին կողմէն մերժուած էր։ Օրինակ, ձեր մայրը չէր ուզեր, որ դուն երաժիշտ ըլլար։ Ինչպէս էր, կար անձ մը, աւելի ուրիշ անձեր, որոնք լաւապէս կը հաւատային ձեր տաղանդին։ Կային անձեր, բայց ընդհանրապէս ինծի քաջալերող չէ եղած։ Շատ քիչ, շատ քիչ։ Ընդհանրապէս փորձած են կործանել ինծի, անգիտակցաբար եւ շատ ատեններ գիտակցաբար, քիչ վերջ անունով, մականունով կը յիշեմ, ոչ անձեր, միութիւններ, եւ բարեբախտաբար այդպէս եղած է։ Ուզած են քանդել, այսինքն։ Իսկ ձեր ընտանիքի կողմէ, երբ որ ձեր մայրը չէր քաջալերեր, Չէ։ Կը ցաւէիք։ Անշուշտ, բայց ես չէի կենար, ձեռքս չէ։ Այո, բայց արդէն դուք Սէրը կայ, ուզես կամ չուզես պիտի այդ գործն ընես, օրինակ համար, մայրս քիչ մը ուրախ էր, որ եկեղեցին ես սկսայ նուագել։ Ահա։ Ուրախ էր, որ եկեղեցի մէջ կը նուագէ կոր տղաս, բայց արդէն ես երիտասարդ էի, շատ ալ չէր կրնար ստիպել ինծի։ Իսկ այդ տարիներուն, որ ընկերային եւ հոգեկան դժուարութիւններ եւս ունեցած էիք, այդ տարիներուն երաժշտութիւնը ձեզի համար փախուստի վայր էր կամ դուք ձեզ գտնելու։ Չէ, երաժշտութիւնը միշտ կեցած է, առանձինս կը նուագէի եւ ընկերներուս հետ, կ'օգնէր ինծի, բայց ես, այսինքն, ընկերային շրջանակ, շատ մեծ շրջանակ ունէի, բայց շատ, այսինքն, հոգեպէս հիւանդ էի մէկ կողմէն, որովհետեւ ինծի իմ շրջանակս ինծի այդքան կարեւորութիւն չէր տար։ Եւ ինչպէս որ ըսի, ես ծնողք ալ չունէի, որ ինծի խրատէ։ Մայրս ամբողջ իր դարդը, պէտք է ուտենք, հասնենք, պատկերացուցէք որքան աղքատ։ Օր մը մայրերուն օրուան առիթով պիկ մելան մը գնեցի մօրս նուէր, ուրախացնեմ, ծեծեց ինծի։ Հիմա ժամանակն է, չունինք ուտելիք։ Հիմա ժամանակն է, այսինքն ես չեմ մեղադրեր կոր իրեն, Այո։ այդպես պէտք է ըլլար կ'երեւայ։ Այսինքն, ատոր համար ես լման առանձին էի, բայց բարեբախտաբար օր եկաւ, չյուսահատեցայ, ես կրցայ յաղթահարել այդ ամբողջ դժուարութիւնները, ընկերային, տնտեսական, ամէն, այն օրինակ, պզտիկ տարիքիս ես արդէն արհեստ ունէի, օտօ ունէի, եւ բաւական լաւ էի ես։ Լաւ, որովհետեւ ձեր ծնողքը եւ կամ շրջանակը չէր քաջալերեր, որ դուք երաժիշտ ըլլաք։ Ի՞նչ գործի սկսաք դիմել, ի՞նչ գործ աշխատեցաք, Ոսկերիչ։ Որպեսզի Ոսկերիչ, դպրոց երբ որ կ'երթայի, ճաշարանը արեւը կ'աշխատէի ես, նախքան ճաշարան ըլլալը հոդ։ Պաղպաղակ, սեղաններուն, շաբաթ եւ կիրակի օրերը, առաջին արհեստ եղած է ոսկերչութիւն։ Ոսկին քիլոն 22,000 ոսկի էր, ծխցաւ 22,500, ձգեցի ատ արհեստը, գացի ատամնաշարութեան։ Եւ մի քանի տարուայ մէջ շատ արագ արհեստը սորվեցայ, եւ պզտիկ տարիքիս ես ունեցայ իմ յատուկ լաբորատուարս։ Եւ քիչ մը ռիսկոտ ալ մէկն եմ ես, արհեստս մեծցուցի ու մեծցուցի ու մեծցուցի եւ դարձայ ամենէն մեծ լաբորատուարներէն մէկը Միջին Արեւելքի, այսինքն, առանց ոչ մէկ բան ունենալու, կամաց, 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 հա։ Բայց երաժշտութիւնը միշտ կար։ Միշտ նուագը, երգչախումբը, ամէն ինչ կար։ Այսինքն, ասի պատմեմ, օրինակ, ես եկեղեցին կը նուագէի, յետոյ ղերականը փոխուեցաւ, եկաւ Տէր Անտոն էր անունը, եթէ չեմ յիշեր, կաթողիկէ, ես կաթողիկէ եմ, ըսաւ, ծնունդ է Պարգեւ, ըսաւ, քիչ մը երգչախումբին հետ փորձ ըրէ, որ աւելի կոկիկ երգեն։ Ըսի, շատ լաւ գաղափար է, վարդապետ, քառաձայն կը սորվեցնեմ իրենց, իսկ նոթա կարդալ ալ գիտեմ։ Ինչպէ՞ս արթնցաւ այդ հետաքրքրութիւնը։ Երգչախումբի այս քառաձայն երգեցողութեան հետաքրքրութիւնը ինչպէ՞ս ձեր մէջ արթնցաւ։ Ես որովհետեւ չեմ գիտեր ինչու դիապազոն ունէի գրպանս այդ տարիքէն, չեմ ալ գիտեր ինչու համար ես այդ դիապազոնը գնած եմ, մինչեւ հիմա գրպանս է, չեմ գիտեր ինչու, եւ ֆլյուտ կը նուագէինք, օրինակ, ես, Զաքար Քեշիշեան, Պետրոս Միտանեան, Եսայի Հաւաթեան, ֆլյուտներ, քառաձայն կը նուագէինք եւ կը հաւաքէի ես եւ ճամբային նոթաներ, չեմ գիտեր ինչու։ Հեչ գաղափար չունիմ։ Բայց այդ մէկը ձեր հոգիին մէջ կարծես կար եւ սկսաւ դուրս գալ։ Այո, երբ որ վարդապետը ըսաւ ոչ միաձայն, քառաձայն, կռուեցանք, ըսի՝ լաւ, վարդապետ, միաձայն տուր բանալին եկեղեցիին, տուաւ, ես քառաձայն սորվեցի։ Եւ նորէն դեռ չէի մտածեր ես խմբավար դառնամ։ Հեչ, հեչ, հեչ։ Ես նուագելու ժամանակ առաջին անգամ խումբ ղեկավարելու, այդ Հիմա կը հասնիմ։ Ես պատարագը կը նուագէի, քառաձայն երգեցինք, գիտէք, 25 դեկտեմբեր կաթողիկէ ծնունդը այդ ատեն է, քիչ մը տարբեր հնչեց պատարագը, ուրեմն Վարդանանցի արարողութեան հրաւիրեցին մեր երգչախումբը, որ երկու երգ երգենք Վարդանանցի, գիշեմ ով դու բարեկամ, եւ ուրիշ երգ մը երգեցինք, ստիպուած էի երգչախումբին դիմաց կենալ։ Ահա, ինչպէ՞ս էր այդ զգացումը։ Եւ վայ, բեմ չուզեցի ելլել, ըսի՝ ոչ, ոչ, մենք դեռ երգչախումբ չենք, բեմին վարը։ Ստիպուած էի, շատ վախցայ։ Եւ այդ երկու երգ երգեցինք։ Ադի առաջին փորձառութիւնն էր, երբ որ յաջող անցաւ, տղոց կանչեցի, ընկերներս էին, ըսի՝ ի՞նչ է կարծիքդ, եկէք համերգ ընենք։ Եւ սկսաւ։ Սկսաւ անիւը դառնալ դէպի առաջ։ Իսկ խմբավարական ձեր ասպարէզի հիմերու մասին կ'ուզենք խօսիլ։ Ո՞վ կերտեց այսօրուան խմբավարը։ Միայն խմբավար չէ, իբր մարդ ինծի կերտեց Յարութիւն Թոփիկեան եւ Երուանդ Երկանեան։ Ինչպէ՞ս եղաւ ծանօթութիւնը։ Ես 86-ին սկսայ խմբավարել, արդէն 6 տարի է կը խմբավարէի։ Ուրեմն Գուսան երգչախումբը կայ Պէյրութ Համազգայինի, Թոփիկեանը հրաւիրած էին, որ խմբավարէ։ Իմ ընկերներս՝ Սեպուհ Անթեպեան, Գոգո Սքայան Անճարցի, միշտ կ'ըսէին ինծի՝ խմբավար մը եկած է, եկուր համերգը դիտէ։ Ըսի՝ ես հիմա Անճարէն Պէյրութ կ'իջնեմ համերգ դիտելու։ Կոմիտաս երգչախումբը կը խմբավարէի, ես 90-ին Կոմիտաս երգչախումբը յանձն առի Համազգայինի։ Այո, ինչպէ՞ս եղաւ, ներողութիւն, թերեւս ձեր խօսքը կտրեցի, բայց ինչ ուրիշներ հանգիստ կ'ապրէին եւ այլն, դուք իրիկունով կը սերտէիք, գիշերները, նոթաները եւ այլն, դուք ձեզի բաւական ինքնազարգացում ունեցաք։ Ե՞րբ եկաւ այդ պահը եւ այդ անձերը հաւատացին ձեր կարողութեան եւ ձեզի տուին այդ իրաւունքը, որ դուք հիմնէք երգչախումբ։ Իսկ եկեղեցին զուգադիպեցաւ։ Այո։ Որմէ ետք։ Եկեղեցին եղաւ, հետո Համազգայինը կ'երեւայ չունէին ուրիշ ելք։ Խումբը յանձն առ, որովհետեւ կար Տէր Կոմիտասը, Մովսէս Փանոսեանը, Քանադա գնաց կարծեմ կամ ուր, միւսը չի մնաց խմբավար, ինձի կանչեցին եւ ես սկսայ հոնտեղ, հա, եւ ամէնը տարիքով մեծ էին, ինձմէ աւելի մեծ էին, այսինքն։ Երբ որ Թոփիկեան եկաւ, ինձմէ խնդրեցին, որ Պէյրութ համերգ դիտեմ, ըսի ոչ, բայց Անճար եկան։ Բնականաբար գացի Հետվիկ սրահ, Հետվիկ սրահ հակադուրսն ալ ծառեր են։ Գացի բարեւեմ ըսի ընկերներուս, հայաստանցի մարդ մըն ալ կար հետերնին, շատ համեստ, ըսի, կ'երեւայ պասին վարորդն է, այնքան համեստ էր եւ այնքան հպարտ էի, որ հայը, ես Հայաստան 92-ին դժուար վիճակի մէջ էր, տնտեսապէս եկած է հոս եւ շոֆեր կ'աշխատի կոր։ Այսինքն ինքը արաբերէն խօսիլ չի գիտեր, Պուրճ Համուտէն Անճար միայն, բայց բրավո իրեն, ուրախ է։ Ֆ, ավատես։ Նստանք, խօսեցանք, հետո նստանք, համերգը պիտի սկսի, մէյմն ալ պասին վարորդ ելաւ, տեսաւ, որ վարորդը չէ, խմբավարն է։ Այնքան համեստ մարդ էր, որ ես ապշեցայ, հոտ ապշած համերգ դիտեցի, գիշերը Համազգայինը հրաւիրեց ընթրիքի, ատենապետին ըսի՝ չըլլայ որ ինծի ծանօթացնես, որ ես Կոմիտասի խմբավարն եմ։ Չըլլայ։ Այդպէս ալ ծանօթացուց։ Ըսի՝ ես պիտի երգեմ Գուսան երգչախումբէն։ Եւ իջայ Գուսան երգչախումբէն երգելու, եւ հօրեղբօրս տղան մէյ մը ըսաւ, Ազդակ-ի մէջ կարդացի, որ առաջին խմբավարական դասարանը կը բացուի։ Կ'երթա՞ս, ըսի, անշուշտ, ո՞վ է, Յարութիւն Թոփիկեան։ Ձգեցի տունը, իջայ, Յարութիւն Թոփիկեանին տունը գացի։ Ըսի, ե՞րբ կը սկսիք, ըսաւ, երբ որ առաջին աշակերտը գայ, ըսեմ։ Եւ ես ինծի յանձնեցի լման իրեն։ Մոռցայ, ինչ գիտեմ, ինչ ըրած եմ, ինձ չէ հետաքրքրեր, եւ կ'ուզէի սորվիլ, եւ հեչ չէի մտածեր, որ կրնայ իմ գործս ըլլալ խմբավարութիւն։ Միայն հոբի, ուզեցի մասնագէտ խմբավար դառնալ, Թոփիկեանի հետ մի քանի տարի, հետո բարեբախտաբար եկաւ Երկանեանը, եւ հարմոնիա, եւ երաժշտութիւն, եւ ամբողջ կեանքս փոխուեցաւ։ Միայն երաժշտութեամբ չէ։ Ես ամէն օր իրենց հետ էի։ Երկանեան իմ տունս մնաց բաւական անճար։ Այնքան կեանք սորվեցայ ես իրենցմէ եւ շատ խիստ էին, շատ։ Այնքան շնորհակալ եմ, որ իրենք այդքան խիստ եղած են։ Մինչ այդ իրենք ալ կը տեսնէին, կ'երեւայ, որ այդ խստութիւնը ինձ աւելի կ'ուժեղացնէր։ Ոչ թէ չէին բաւարարուիր, ոչ, ոչ, միշտ ոչ։ Եւ փոխուեցաւ ամէն ինչ։ Իսկ դուք երբ որ կը ղեկավարէիք արդէն Անճարի մէջ, եկաւ այդ պահը, որ դուք ուզեցիք դուրս գալ Անճարէն եւ ձեր առաքելութիւնը դարձնել հայկական երաժշտութիւնը տարածել։ Ինչպէ՞ս եղաւ, կարելի՞ է խօսել այդ մասին։ Ես չուզեցի դուրս գալ Անճարէն։ Միշտ առիթներ կը բացուին, չէ՞։ Այո։ Թրիպոլի տէր հայրը Սարգիս Տօնիկեանն էր։ Կոմիտաս երգչախումբէն երգած ենք միասին։ Բայց Կոմիտաս երգչախումբով արդէն դուրս ելաք։ Այո, այո։ Նախ Պէյրութ եկանք 2000 թուականին։ Այո։ Կը յիշեմ, խնդիրներ ալ ելաւ, պատկերացուցէք, Համազգայինի Պարոյր Սեւակ մասնաճիւղի Կոմիտաս երգչախումբը առաջին անգամ ըլլալով դուրս համերգ պիտի տայ, Համազգայինի շրջանային վարչութիւնը պոյքոթի ենթարկեց այդ համերգը, պատկերացուցէք։ Եւ մենք համերգ ըրինք։ Եւ չհասկցայ ես ինչու։ Պատճառը ըսին, ուրիշ վեց համերգ կայ, ուրիշ տեսակի համերգներ, բայց մենք միակ Համազգայինի համերգն ենք։ Եւ մենք առաջինն էինք, որ այդ թուականը ճշդած էինք։ Դուք մեզ պէտք է օգնէք, ինչ որ ընէ։ Անոնք մէկ կողմ դնենք, ուզեցի Թրիպոլի համերգ տալ, խօսեցայ հետը, ըսի՝ նայ, պասին դրամ եթէ կրնաք տալ, տուէք, չէք կրնար, մենք կու տանք։ Ուզեցինք հայերուն համերգ տալ Թրիպոլիի մէջ։ Համազգայինի վարչութիւնը Անճար, անուն չպիտի տամ, դէմ էին։ Ըսի՝ ոչ, պէտք է երթանք։ Քիչ հայ կայ, ըսի, թէկուզ քիչ։ Ես ինչ մեղք ունին այդ հայերը։ Ինձ այն ատեն, գիտես ինչ ըսուեցաւ, ադամանդդ խոզերու դիմաց չես նետեր։ Ես ատի չեմ ներեր, այսինքն, այդ խօսքը, այդ վարչական անդամին ըսի, այսինքն, հայերը Թրիպոլի մէջ խոզեր են, քեզի համար դա այդպես է, ինձ համար ոչ։ Ես միայն իրականութիւնը կ'ըսեմ որ։ Պիտի երթանք, վերջ վերջոյ, այսինքն, համաձայնեցան եւ գացինք այդ համերգին, երկու հատ ոչ հայ կային։ Տեսաք այդ առիթները եւ ապշած երաժշտութիւն կը լսէին, բայց երաժշտական գործիք չկայ։ Հարմոնիան։ Այո։ Արդէն Կոմիտաս երգչախումբը բաւական տեղ հասած էր, որտեղ 97 թուականին ամբողջ մեծերը տուն ղրկեցի, նոր երիտասարդներ հաւաքեցի, զերոյէն սկսանք, որ ամէն ինչ մասնագիտական ձեւով ըլլայ։ Այդ համերգը որ ըրինք, ուրեմն կայ Arab Music Academy, որ ամենէ բարձր կոմիտէն է արաբական երաժշտութեան։ Որոշեցին, որ այս ինչ լաւ գաղափար է, երգչախմբային փառատօն կ'ընենք արաբական։ Մենք ուրեմն 2000 թուականին գացինք Թրիպոլի, հայերուն համերգ տուինք։ 2001-ին Լիբանանի լաւագոյն երգչախումբներուն մէջ մրցոյթ եղաւ նորէն Թրիպոլիի մէջ, այն որ առաջնութիւնը շահէր 2002 թուականին արաբական երգչախմբային փառատօնին պէտք է Լիբանան ներկայացնէր։ Մենք գացինք Թրիպոլի։ Եթէ մենք այդ հայերուն համերգ չտայինք եւ այդ երկու արաբները չգային, ոչ մենք պիտի տեղեակ ըլլայինք հոն այսպէս փառատօն կը պատահի, ոչ ալ իրենք մեզի պիտի հրաւիրէին, որտեւ NDU-ն, Անթունի, Քասլիկ, կոնսերվատուար, բոլորը արդէն կ'երթային, ամէնը գիտեն։ Կը մասնակցէին։ Այդ, տեսակ այդ պզտիկ փոքրիկ բաներ կը պատահի ատեններ։ Գացինք, մենք առաջին դիրքը առինք եւ Համազգայինի Կոմիտաս երգչախումբը, Ահա, եւ ինչ ձեւով։ Ժուրին ընդհանրապէս ինչ կ'ըսէ, շատ դժուար է ընտրելը, բայց մենք ստիպուած ենք։ Ելան, ըսին, շատ դիւրին էր, դուք գիտէք։ Դիւրին էր ընտրութիւնը։ Հա, որովհետեւ ակապելլա միակն էինք, որ կ'երգէինք եւ միայն 22 հոգի էինք։ 2002 թուականին մենք ներկայացուցինք Լիբանանը այդ արաբական փառատօնին, մեզի կոչեցին լաւագոյն արաբական երգչախումբ։ Մէկ հատ արաբերէն երգ երգեցինք։ Բայց հայերու երգչախումբ էր իրականության մէջ, հայկական երգչախումբ էր։ Եւ ռադիոները Մոնտե Կարլոն ու ինչ գիտնամ ինչ ու այն ատեն շատ մեծ թերթերը շատ գրեցին, որ մենք երբ պիտի արթննանք արաբներս, դրբակերէն քիչ մը դուրս գանք, քիչ մը աւելի լուրջ երաժշտութեան, տեսէք ինչպէս կ'երգեն հայերը, այսինքն լաւ էր ատիկա։ Այդպես Տրիպոլի մէջ առաջարկեցին ինձի երգչախումբ ընել նորէն, Ատ ալ ես խենթութեամբ գացի, առաջին տարին սնանկացայ, եւ ոչ դրամ կը հարցնէի, ոչ մէկ բան։ Եւ ձեր գործը ի՞նչ եղաւ այդ ժամանակ։ Ձեր հիմնած լաբորատուարը։ Լաբորատուարը լաւ էր, ես բաւական դրամ կը շահէի, եւ առաւել կոմպիուտերի խանութ ալ ունէի ես։ Այո։ Ճակատագիրները վնասեցի շատ, որովհետեւ շատ Թրիպոլի երթալ գալ, շատ վնասեցի, բայց ձեռքս չէր, վերջ պիտի երթամ, եւ եկամուտ ալ չունէի, այսինքն դրամ չէին տար ինծի, այդպես էր միայն։ Հետո բարեբախտաբար քաղաքապետութիւնը, տեսան, որ կ'երեւայ լուրջ բան կայ հոս, ինծի ըսին՝ քեզ մենք 20 միլիոն կու տանք տարին։ Մտածեցի, այդ քիչ գումար է ատի, նայած իմ շահածիս, բայց այդ դրամ ինծի բաւարար է։ Ի՞նչ պէտք ունիմ, միայն երաժշտութիւն, միայն խմբավարութիւն։ Հետո 20 միլիոն եղաւ 32 միլիոն, հետո արդէն բարերարներ թափեցան, հետո գացինք Վարշաւիա, առաջին դիրք առինք, առաջին խմբավար, ուրիշ երկիրներ արդէն շատցան նուիրատուները։ Բայց արդէն ի՞նչ պայմաններու մէջ ստեղծուեցաւ Ֆայհա երգչախումբը, այս որ հիմա կ'ըսէիք դուք, որ Վարշաւիա գացիք Ֆայհա երգչախումբին հետ։ Վերջ Ֆայհային հետ։ Լաւ, ինչպէ՞ս հիմնեցիք, ինչպէ՞ս հիմնուեցաւ Ֆայհա երգչախումբը։ Գացի, որ առաջին հանդիպումը պիտի ըլլայ, հեչ գաղափար չունին, Պէյթ էլ Ֆան, որ հայերուն եկեղեցին հոն եղած է։ Գացի, եօթ հատ մեծ տարիքով մարդիկ կան, բոլորը մեծ չէին տարիքով, եւ երեխաներ, ըսի, այսպէս չըլլար երգչախումբ, անոնց զատ երգչախումբ, ասոնց զատ երգչախումբ։ Եօթ հոգի էինք, սկսանք։ Դժուար է շատ, գիտես, քառաձայն չեն գիտեր, եւ այդ եօթէն երեք հատ արդէն չէին կրնար երգել, բայց հոն են, չեն կրնար դուրս դնել, որովհետեւ հաշիւ կ'ընեմ, որ կրնայ ասոնք ուրիշ մարդ բերեն հետերնին։ Այո։ Պէտք է ես դիմանամ։ Եւ կամաց-կամաց սկսան շատնալ, եւ Կոմիտաս երգչախումբը այն ատեն խնդրեցի, որ եկէք երթանք պասով պտոյտ Թրիպոլի, Ֆայհա երգչախումբի փորձի մէջ, փորձի կը մասնակցինք, քաջալերենք իրենց, սկսած էին երիտասարդ գալ, եւ ատի Եւ սորվին, լսեն։ Հա, ատի լաւ կ'ըլլայ։ Ուրեմն Թրիպոլի չի մտած պասը կեցուցին մեզ զինուորները, ըսին՝ կեցէք, մէկ հատ զինուոր ելաւ պասին մէջ, դիմացնէս մէկ հատ ջիպ, ետեւնէս մի հատ ջիպ, տարին մեզ, չհասկցանք ինչու համար։ Տարին մեզ, մինչ այդ լուրը հասած է քաղաքապետութեան, որ այն ատեն քաղաքապետութիւնը դեռ չէր սկսած վճարել ինծի։ Մեզի տարին, մենք կարծեցինք սխալ բան ըրած ենք, մինչ այդ մեզ տարին պատուելու, շնորհակալութիւն յայտնելու, հրաւիրած էին մամուլը, եւ շատ գրուեցաւ այդ օրուան մասին, եկան փորձը նկարեցին ու գրեցին, եւ լեցուն մարդ եկաւ երգելու։ Շատ լաւ։ Այսինքն Կոմիտաս երգչախումբը շատ մեծ դեր խաղցաւ։ Այո, իսկ արաբական երաժշտությունը քառաձայն դարձնելը բաւական դժուար գործ է եւ անկարելի թերեւս կը թուէր։ Երբ մարդիկ կասկածեցան, դուք ինչպէ՞ս շարունակեցիք հաւատալ նման այս առաքելութեան կամ այս կարելիութեան։ Չորս մեծ դժուարութիւն կար արաբական ա կապելլա հնչողութեան մէջ։ Մէկը արաբական երաժշտությունը շատ կայ մէջը, որ դժուար է ներդաշնակել ձայները իրար հետ, եւ այդ շատ կարեւոր բան է։ Այդ հարցը լուծուեցաւ նոր թեքնիկներ գտնելով, ինչպէս պիտի բացուի բերանը ներսէն եւ դուրսէն պէտք է արաբական հնչէ, որովհետեւ շատ խիստ պայմաններ կան արաբական երաժշտութեան մէջ, ճշգրիտ պէտք է հնչուի։ Երկրորդ պրոբլեմը, որը կ'ըսեն مخارج الحروف, այդ արդէն հոն պաուզա կը ստեղծուի կոր, լուծեցինք այդ հարցը, ինչպէս պէտք է ըլլայ, որ հնչէ շարունակական, ոչ կենայ եւ նորէն սկսի, եւ պէտք է հնչուի այդպէս, ինչպէս որ պէտք է։ Երրորդ պրոբլեմը ունինք մի քանի տառ, օրինակ համար ա, հ, ղ, որը կ'օգտագործեն ելեն ոչ երաժշտական տառերն եւ պէտք է յստակ հնչուի, այդ հարցերն ալ մենք կրցանք լուծել եւ ամենէ մեծ հարցը, որը արաբական այդ մուղամներուն մէջ քառորդ թոները, որը չի մշակուիր, որովհետեւ հաշիւներով եթէ երթաս, մշակելը քիչ մը շատ դժուար է։ Էդիին հետ խօսեցայ Տորիկեան, էդ սկիզբը ըսաւ ինծի ոչ, որովհետեւ շատ մարդ փորձած է, շատ մեծ երաժիշտներ, ներառեալ Թոֆիկ Սքքարը, որ անկարելի բան է։ Ըսի, այո, էդի հաշիւներով այո, բայց կատարումը մեծ դեր կը խաղայ։ Ես այդ քառաձայնը, որու որ վատ է հնչողութիւնը, Ես ատիկա բան կ'ընեմ, հաւասարակշռութեան հետ կը խաղամ, մէկ նոտան աւելի բարձր, միւսը աւելի ցած, եւ այդ հարցը կը լուծուի, եւ տարբեր ձեւեր կան այդ հարցերը լուծելու, պայման չէ լրիւ ակորդներ օգտագործուի, պայման չէ միայն ուղղահայեաց դիտել երաժշտութեան, երբ որ արաբական այդպէս քառորդոներ կան, հորիզոնական բաներ, գիծեր կարելի է ստեղծուիլ եւ միասին ձեռք ձեռքի տալով, Էդին ալ շատ պրոֆեսիոնալ է։ Դոկտոր Էդի Թորիկեան։ Այո, որեւէ մէկ երգ պիտի մշակէ, Էդին ամբողջ պատմութիւնը սերտած կ'ըլլայ այդ երգին։ Ինչու գրուած է, ինչպէս գրուած է, ուր գրուած է, ինչ որ։ Որ կատարեալ աշխատանք Եւ խենթանալիք էր, այսինքն այս գործը եղաւ Էդին հետ միասնաբար, ձեռք ձեռքի տալով, ոնց միութիւն զօրութիւն է, չէ՞։ Եւ լաւ կողմը ինչ էր, օրինակի համար, Էդին շատ համեստ մարդ է։ Ես երգեցողութեան պրոբլեմներ կ'ունենայի ատեններ, օրինակի համար, հոստեղ այսպէս ալ տառը դժուար կը հնչէ կոր, աս ակորդը կ'ուզեմ, ասինչ ձայնը պիանիսիմո երգել, եւ աս ձայնը տրուած է թենորին, եւ ասինչ տառը կայ հոտ, ամէն ինչ կը փոխէր Էդին։ Եւ նման նախադասութիւնը։ Գիտցար, այդ գործակցութիւնը իրար հետ հանգրուանային, այսինքն, այսպէս ըսեմ, Աճեցաւ հանգրուան առ հանգրուան։ Երջամբային զարթօնք գոյութիւն ունեցաւ արաբական աշխարհի մէջ։ Այո։ Եղաւ միասնաբար։ Մինչ այդ, որովհետեւ արաբերէն երգերը քառաձայն չէր Չկար, եւ սկիզբէն հաշուուած էր, պէտք է ձախէն աջ գրուի եւ լատինական, լատինատառերով, որ ապագային, եթէ ուզենք արաբական երջամբային երաժշտութիւնը տարածել, հեշտ ըլլայ օտարներուն կարդալ։ Սկիզբէն հաշուուած էր։ Իսկ այս բոլորին մէջ ի՞նչն էր ամենէն մեծ յաղթանակը ձեզի համար։ Անկեղծ, յաղթանակ դեռ չկայ։ Շատ անկեղծ պիտի խօսիմ։ Ոչ, ատեններ կ'ըսեն ինծի համեստ։ Համեստութիւն չեմ ըներ։ Դեռ յաղթանակին չենք, ես գոնէ ես չեմ հասած։ Համաշխարհային մրցանակներ շատ առած ենք, շատ։ Այդ մրցանակները, չեմ ըսեր ինծի բան, նշանակութիւն չունին։ Այդ մրցանակները մեզ ճամբայ կը բանայ, որ մենք հասնինք այն տեղը, որ ինչ որ իմ ուղեղիս մէջ տպուած է, այդ երաժշտութիւնը, այդ ինչ որ կ'ուզեմ։ Եւ ոչ պրոֆեսիոնալներու հետ քիչ մը դժուար է հասնիլ հոտ։ Եւ ինծի համար այդ արուեստ ըսուած շատ բարձր տեղ մըն է, դեռ 20-30 առ հարիւրը հասած եմ ես, ինչ որ ես կրնամ տեսնել։ Հիմա աս 20-30 առ հարիւրը կրնայ շատ մարդոց գոհացնել, շատ մարդիկ ծափարեն, ես չեմ ըսեր գոհունակութիւն չեմ ստանար, չեմ ըսեր, որ չեմ գիտեր ինչ առաւելութիւններ ունիմ, բայց Տակաւին, որովհետեւ ինչ հեռու ճամբայ ունինք դեռ։ Միշտ այն ատեն, որ արուեստագէտը տակաւին միշտ սորվելիք ունենայ, այդպէս կը կարծէ, որ ինքը տակաւին սորվելիք ունի, այն ժամանակ որ յաջողութիւնը աւելիով իրեն կը Միշտ ու միշտ ու միշտ ու միշտ։ Իմ ուսուցիչներս ինծի այնպէս մը մեծցուցած են, որ չկայ գոհանալ։ Չկայ գոհանալ, բայց իսկական, այս պիտի կրնաս տեսնել։ Օրինակ, աշակերտներուս կ'ըսեմ, խմբավար, շատ, ինը հատ, օրինակ, պրոֆեսիոնալ մակարդակի խմբավար դարձած են։ Բայց կ'ըսեմ, ետ չերեւակայէք, որ ինծի պէս կրնաք ըլլալ, որովհետեւ դուք մինչեւ հասնիք ինծի, ես նոր կը սորվիմ որ, ես ալ կը բարձրանամ որ, միշտ սորվելու բանի մէջ եմ, պրոցեսի մէջն եմ։ Օրինակ, Եւրոպա ես շատ գացի, Հայաստան շատ գացի, ընկերներս խմբավարներ են բոլորը, պետական երգչախումբերու խմբավարները, ըլլայ Եւրոպա, փառատօներու, այնքան սորվեցայ դեռ մինչեւ այսօր, բայց անկեղծ ըսելով, աս վերջին տարիները Եւրոպա չեմ տեսներ որ նոր բան, բայց միշտ որ Հայաստան երթամ, Նոր բան։ Երթամ այդ փորձերուն, միշտ նորութիւն ըսելով ոչ թէ բնական նորութիւն։ Այո։ Ոչ թէ նորութիւն ընենք ըսելով տգեղ բան մը ընենք նորութիւն ըլլայ։ Այնքան գեղեցիկ եւ այնքան նոր, ինձ միշտ ու միշտ սորվելիք կայ կեանքի մէջ։ Ատոր համար յաղթանակ դեռ չկայ։ Իսկ երբ բեմին վրայ կանգնած էք եւ մեծ թիւով ձայներ ձեր մէկ շարժումին կը հետեւին, այդ պահը իշխանութի՞ւն է, թէ պատասխանատուութիւն։ Ահա։ Ինձ մէյ մը հարցուցին երգչախումբի անդամները, ի՞նչ կը զգաս խմբավարութեան ժամանակ, ըսի՝ Աստուած։ Ուրեմն իշխանութիւն։ Ամէն ինչ կայ մէջը։ Երգը ես կ'ընտրեմ։ Ինչպէս պէտք է երգենք, ես կը որոշեմ։ Երբ պէտք է սկսին, ինչպէս պէտք է սկսին, ուր պէտք է երգեն, ամէն ինչ ես։ Ուրեմն իշխանութիւն։ Հա, բայց պատասխանատուութիւնը որքա՞ն է նման խումբի մը խորքի մէջ պատասխանատուութիւն է, բայց պէտք է իշխանութիւն ալ կենայ, որ կրնաս դուն այդ պատասխանատուութիւնը շալկել, որովհետեւ եթէ դուն իշխան չըլլաս հոդ, չես կրնար այդքան մարդ կրնաս ղեկավարել։ Իշխան լաւ իմաստով։ Այո, ղեկավարութիւնը, այսինքն, երկու իմաստով կրնանք առնել։ Ղեկավարել խումբ մը որպէս երաժիշտ, ղեկավարել խումբ մը որպէս այդ խումբին առաջնորդը։ Առաջնորդը, լիդերը, ոչ բոսը։ Այո։ Շատ ճիշդ է, տարբերութիւնը շատ է։ Տարբերութիւնը, բայց ատեններ խմբավարը պէտք է դառնայ բոս, պէտք եղած տեղը, պէտք եղած տեղը համոզուած եմ, որ պէտք է դառնայ դիկտատոր։ Երգչախումբ ղեկավարելը ընտանիք ղեկավարելու պէս է, նման է։ Դուք ինչպէ՞ս կը միացնէք տարբեր բնաւորութիւններ, տարբեր հոգիներ մէկ տանիքի տակ։ Այո, շատ կարեւոր է այդ։ Առաջին գործը խմբավարին, ես խօսիմ ոչ պրոֆեսիոնալ երգչախումբերուն մասին, որովհետեւ 40 տարի եղաւ, որ ես ոչ պրոֆեսիոնալ երգչախումբներու հետ կ'աշխատիմ, աշխատած եմ պրոֆեսիոնալներու հետ ալ Եւրոպա եւ Հայաստան, աւելի մեծ հաճոյք կը ստանամ ոչ պրոֆեսիոնալին հետ։ Միայն երաժշտութիւն չէ ոչ պրոֆեսիոնալ, պէտք է այդ ընտանիքը կազմուի։ Ատի ալ Թոփիկեանէն եւ Երկանեանէն շատ սորված եմ։ Իրենք պէտք է ընտանիք զգան իրար։ Ատի ընելու համար շատ մեծ զոհողութիւններ կան։ Առաջին գործը պէտք է սիրել դիմացինին եւ աշխատիլ ընդհանրական շահերու համար։ Բնականաբար իրենք կը տեսնեն ատի եւ կը սիրեն քեզ եւ ամէն ինչ կ'ուզեն ընել, ինչ որ կ'ըսես կ'ընեն։ Նախ սիրցնել երգը եւ դուն քեզի։ Այսինքն երգչախումբի անդամ որ նոր գայ, ես չեմ պահանջեր իրենմէ։ Տեսնեմ որ ինքը կախուեցաւ արդէն, բայց ամէն ինչ իր շահին։ Հոս ունինք մենք գաղտնիքներ, օրինակ, ամէն մէկ խմբավար ունի իր յատուկ, իւրայատուկ ոճը այդ մթնոլորտը կազմելու։ Օրինակ, համար ես շատ կը գործածեմ reverse psychology, նախքան ինքը ձգէ, ես կը սկսիմ, որ զգուշ, օրինակ, երգչախումբս կը պատժեմ ես, շատ նեղութիւն զգան, երեք փորձի փոխարէն շաբաթը մէկ փորձ պիտի ընեմ ձեզ։ Որովհետեւ ինքը արդէն կը մտածէ, որ ծանրութիւն է, որ չուզէ ատի ընել։ Եւ ամենէն կարեւոր բանը միշտ տրամաբանութիւնը պէտք է իշխէ։ Ինչ պահանջէ խմբավարը երգչախումբէն, պէտք է նախ ինքը իր վրայ կատարէ։ Այսինքն, եթէ դուն ինչ որ կը պահանջես, որ դուն չես ըներ, իմաստ չունենար։ Լաւ, ի՞նչ են լաւ խմբավարի մը տուեալները։ Ես կը նմանցնեմ։ Ի՞նչն է, որ խմբավար մը անուանի կը դարձնէ։ Ի՞նչ տուեալներ։ Այ, տարբերութիւն կայ խմբավար կամ անուանի։ Շատ խմբավարներ կան, որոնք անուանի են, բայց իրենք լաւ խմբավար չեն։ Կամ ալ հակառակը։ Այո։ Ոչ ամէն խմբավարող խմբավար է։ Ոչ ամէն խմբավար կրնայ խմբավարել։ Տարբերութիւն, նախ հարցը դիպլոմով չէ։ Շատ դիպլոմով խմբավարներ կան, որ խմբավարել չեն գիտեր։ Լաւ, ես այդ պիտի հարցնէի ձեզի, որ դուք ինչպէս կը թարգմանէք այն մտածումը, թէ միայն բարձր համալսարաններէն վկայուողներն են, որ կը հասնին բարձր դիրքերու։ Համալսարանները շատ մեծ առիթ կը բանայ եւ շատ կ'օգնէ, ակադեմիկ ձեւով կը սորվեցնէ, բայց այդ չի նշանակեր, որ միւսը ոչ ակադեմիկ ձեւով կրնայ հասնել։ Օրինակի համար ես մէկն եմ, իմ հետս ամէն օր կ'աշխատէին իմ ուսուցիչներս, ակադեմական ստայլ չէր, բայց ես ամէն օր ինչ պարտականութիւն տային, յաջորդ օր կը պատրաստէի, պէտք չունէի շաբաթ մը, եւ ես ամուսնացած էի, եւ երեխաներ ունէի։ Երեխաներս անճարեն Պէյրութ կ'իջեցնէի, ամէն օր հետս ձիւն ձմեռ, սէրը որ կայ, երբ որ ուսուցիչդ մէկ օրուայ մէջ կը վերջացնես դասդ, օրինակ Երկանեանին հետ մեր տուն որ կը մնար, ուսուցիչը պէտք է քաջալերէ աշակերտին աշխատի, սկսիր կը բաւէ աշխատիս, կը բաւէ, պառկիր, կեր բան մը։ Այս երբ որ արագ կը վերջացնի, ոչ ակադեմիկ սիստեմով տուն կը հասնիս, բայց ինչու ոչ։ Այո։ Կարեւորը արդիւնքն է վերջի վերջոյ։ Այո, ճիշդ է։ Ճիշդ է։ Լաւ, ձեր կարծիքով մարդը ծնունդէն ուժեղ կ'ըլլայ կամ ցաւերը, դժուարութիւններն են, որ կը ստիպեն, որ զօրանայ։ Երկուքն ալ, երկու, նախ պէտք է ուժ իր մէջը ծնած ըլլայ, երկրորդ, ընտանիքը, ծնողքը, դպրոցը, միջավայրը իրեն կամ կը տկարացնէ կամ կ'ուժեղացնէ աւելի։ Կեանքը ընդհանրապէս, շատ մարդիկ կան, որոնք, օրինակ համար, շատ դժուար պայմաններու մէջ կ'ապրին, ինչպէս որ ես, աղքատութիւնը որ կար, եւ արգիլուած էր ինծի նուագել, բայց ինծի այդ վատ բաները ինձ ուժեղացուցած են։ Կրնայի քանդուել։ Այո։ Կրնայի քանդուիլ։ Այո։ Շատ մարդ կան, տաղանդը շատ կարեւոր է, առանց տաղանդի չեմ պատկերացներ, որ մէկը կրնայ հասնիլ շատ բարձր տեղեր, կը հասնի։ Բայց առանց գիտութեան տաղանդը արժէք չունի։ Արժէք չունի։ Բացի բացառիկ պարագաները, որ ես մէկը չեմ ատոնցմէ, բացառիկ պարագաները, որ մէջը տաղանդի մէջ ծնած կ'ըլլայ ամէն գիտութիւնը։ Ամէն գիտութիւնը։ Օրինակ համար, նահատակ Գէորգ Հաճեանը, ի ծնէ, այսինքն, ինքը գնաց Հայաստան, նորէն սորվեցաւ, աւելի լաւացաւ, բայց արդէն շատ լաւ ծնած էր։ Օրինակ համար, ես հանդիպած եմ մարդոց, որոնք երեխաներ են, genius, genius, Մոցարտը Այո։ Genius էր, մէջը ծնած է ամէն ինչ, այդ ամէն հարմոնիայի օրէնքները արդէն իր մէջն էր։ Որոնք ես մէկը չեմ ատոնցմէ։ Հա, բայց քիչերն են ատոնք, շատ քիչերն են ատոնք, շատ իւրայատուկ կը թուի։ Օր մը Պէյրութ Ճեմարան իջայ, որ հարմոնիայի դաս ունէի, երբ որ Երկանեանը հոն էր, ուրեմն Վահագն Ստամբուլցեանը եկած էր այստեղ համերգի, երգեհոնահար։ Բախտ ունեցայ այդ օրը դասի, յետոյ քովը պէտք է քնանայի, նոյն սենեակն էինք, բաւական խօսեցանք իրար հետ։ Այսպէս ասեմ, ծանօթացուց իմ աշակերտս 100 առ 100 էշ։ Երկանեանը Ստամբուլցեանին, ես հպարտացայ։ Ես գիտեմ ինչ բան, Ստամբուլցեանը այսպէս զարմացած, որ ինչ լաւ է էշ, շատ աշխատող այսինքն։ Այո։ Գիշերը խօսակցութեան ժամանակ ըսաւ ինծի. «Նայիր, 100-էն, ֆորմուլան յաջողութեան, 100-էն 5 տաղանդ, 100-էն 5 տաղանդ, 100-էն 95 աշխատանք հաւասար է յաջողութիւն։ Ապրիս որ էշու պէս կ'աշխատիս»։ Եւ ատի ինծի աւելի քաջալերեց։ Լաւ, այսքան երաժշտութիւնը, այսքան երաժշտութեան մէջ ըլլալով, ի՞նչ սորվեցուց ձեզի երաժշտութիւնը մարդոց մասին։ Շատ, գիտէք, խմբավար դառնալ, իսկական խմբավար դառնալ, ինչ ըսել կ'ուզեմ։ Իմ պարագաս, օրինակ համար, ես ընդհանրապէս հաստատութիւններու մէջ քիչ աշխատած եմ, օրինակ, համալսարաններու մէջ երգչախումբներ խմբավարած եմ, բայց ընդհանրապէս ես հիմնած եմ ամէն երգչախումբները։ Երբ որ ես կը հիմնեմ, իրենց հօրը պէս եմ։ Ինչ դժուարութիւն ունին, ամէնուն դժուարութիւնները քովս են։ Ես միայն իմ փորձառութենէս չեմ որ կեանք սորված եմ։ Ուրիշներուն փորձառութիւնն ալ ինծի օգնած է, որ այսպէս ուրեմն, այսպէս պրոբլեմ կայ, ուրեմն ես զգոյշ պէտք է ըլլամ։ Մարդ միայն դժուարութիւններէն կամ լաւ բաներէն չի սորվիր։ Օրինակ մը ձեզ տամ։ Եթէ ես երթամ դիտեմ համերգ մը, որ շատ աւելի լաւ են իմ երգչախումբէս, բնականաբար ես օգտուած եմ, կը սորվիմ։ Նոյնն է, երբ որ ես կը դիտեմ մէկուն համերգը, որ շատ վատ է իմ երգչախումբէս, նորէն սորվելիք ունիմ։ Տեսնեմ ինչ են վատ բաները, եւ ես չընեմ։ Միշտ սորվելիք կայ կեանքի մէջ։ Եւ շատ սորված եմ ես Թոփիկեանէն եւ Երկանեանէն։ Միայն երաժշտութիւն չէր մեր կապը։ Կեանք, կեանք, շատ խիստ էին, ոչ, պատկերացուցէք, օրինակ, Տէրտէրս կայ, կը պատմէի Թոփիկեանին, այսպէս, այսպէս, ասինչ երգչախումբին հետ։ Ի՞նչ ընեմ, աշխատին, աշխատիր։ Ամէն անգամ աշխատիր, ամէն անգամ աշխատիր, չէր պատասխաներ որ ինծի։ Օր մըն ալ տիկին Կարինէն ողորմած եղաւ հիմա, ըսաւ. «Պարգեւ, քեզ բան մը ըսեմ, եթէ այսպէս նիւթեր պիտի խօսիս հոս, խնդրեմ, տուն գնա, դուրս ելիր»։ Ըսի. «Ոչ, հոս կը մնամ, չեմ խօսիր»։ Չեմ խօսիր։ Ըսաւ. «Մենք քեզ, դուն հարցում կը հարցնես, նոյն պատասխանը կու տանք, աշխատիր»։ Ըսի. «Ատի պատասխանն է այսինքն»։ Ըսաւ. «Աշխատիր, մի կախեր ականջ։ Դուն աշխատիր, գործդ նայիր, մի պատասխաներ»։ Ասի ամենէն մեծ զէնքն է եւ մինչեւ հիմա օգտագործեմ ատի։ Այո։ Իսկ մարդիկ յաճախ կը տեսնեն յաջողութիւնը, բայց ոչ անոր գինը։ Ի՞նչ եղած է ձեր յաջողութեան ամենէն ծանր գինը։ Չեմ գիտեր։ Չեմ, ես իմ գործս շատ կը սիրեմ։ Այնքան կը սիրեմ, որ չեմ տեսներ գին մէջը։ Այսինքն, Այսինքն, ինչ որ ալ եթէ կորսնցուցիք, բայց տակաւին չի համապատասխաներ ձեր ունեցած շահին երաժշտութեան Չորնական մեր կողմէ։ Կնոջ սկսեի զգուշ, երաժշտութեանց մէջ խառնուիս նե զգուշ։ Կը պատկերացնես, որքան, Այո։ Ինձի համար, պզտիկութենէն իմ ձեռքս չէ։ Իմ ձեռքս չէ, հոդ հաշիւ չկայ։ Երբ որ երաժշտութիւն կայ, հաշիւները կը կորսուին հոս։ Չենէ, երջանիկ չէր ըլլար։ Պատկերացէք, մէկ տարի երթալ գալ գործս, ընտանիքս, վնասներու մէջ, իմ ձեռքս չեմ կրնար։ Եւ երջանիկ չկայ, երջանիկ, բայց Տակաւին պիտի Հապա, հենվի։ Եւ սկսաւ, եւ շարունակուեցաւ։ Այո։ Եւ, այսինքն, չեմ տեսներ ոչ մէկ, Գին մը որ վճարած էք, ը։ Չկայ, սիրելով եղած է, որովհետեւ որ սիրելով ըրած ես, ատի արդէն, վերջ։ Կը գերազանցէ բոլոր Հապա, ձախողութիւնները։ Լաւ, կարճ հարցում պատասխաններով սկսենք։ Լաւ։ Եթէ այսօր ձեր մանկութեան պարգեւին հանդիպիք, ի՞նչ պիտի ըսէիք անոր։ Շատ ատեններ որոշումներ ըրած էք առանց գիտնալու, եւ շատ ճիշտ որոշումներ եղած են, Աստուած օգնած է ձեզ։ Լաւ, կեանքը յաճախ դասեր կը սորվեցնէ։ Ի՞նչ է ամենէն վատ եւ ամենէն գեղեցիկ դասը, զոր քաղեցիք կեանքի դպրոցէն։ Ամենէն վատ եւ ամենէն գեղեցիկ նոյնը պէտք է ըլլայ։ Ոչ, ամենավատ դասը եւ ամենագեղեցիկ դասը։ Կեանքի դպրոցը ի՞նչ սորվեցուց։ Հա, ամենէն գեղեցիկ դասը միշտ պէտք է աշխատի մարդ, տաղանդին միայն պիտի չի վրայ։ Եւ ամենէն գեղեցիկ բանը սէրն է աշխարհի մէջ։ Ինչ որ պիտի ընես, սիրելով պիտի ընես։ Ամենէն վատ բանը, երբ որ դուն հարազատ կորսնցնես։ Միշտ պէտք է զգուշ ըլլալ հարազատներ չկորսնցնել, ինչ որ ալ սխալներ պատահի։ Ի՞նչ բանէ կը վախնաք։ Ձախողութենէն միշտ պատրաստ եմ։ Կը պատրաստէք դուք ձեզի, որ օրի մէկը կրնաք ձախողիլ։ Այո, միշտ պատրաստ վիճակի մէջ եմ, միշտ։ Լաւ։ Իսկ երբ ծափերը, բեմը, լոյսերը վերջանան, ինչպէ՞ս կ'ուզէք, որ Պարգեւ Թասլաքեանը յիշուի։ Անկեղծ, շատ չեմ սիրեր այդ բաժինը։ Չէք ուզեր մտածել այդ մասին։ Չէ, չէ, ինձ չի հետաքրքրեր, ինձ կհետաքրքրէ երջանուհիս ինչպէս կատարեց, որքան գոհ պահեցին ինձ։ Լաւ, օր պիտի գայ թերեւս, որ Պէտք է ատի։ Ահա։ Ատի պէտք է։ Ինչպէս Շատ ծափարերէն կ'ուրախանամ, որովհետեւ ատի կ'օգնէ, երջանուհիս շատ հպարտ կը զգայ, ուրախ, եւ կը հեշտացնէ իմ գործը։ Բայց օրինակի համար համաշխարհային մրցանակներ, պատկերացուցէք, լաւագոյն խմբավար Վարշավիայի փառատօնին լեցուն երջանուհիներ ամբողջ աշխարհէն։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ինձ լաւագոյն խմբավար տան կամ չտան, ես ասեմ։ Այս, ես ասեմ, ես արդէն ախորժակս տեղն է։ Այո։ Ատի աւելի չպիտի շատցնէ ախորժակս, արդէն տեղն է։ Այո։ Կրցայ բացատրել։ Արդէն պակասը չի կայ ձեր մէջ։ Հա, մեծամտություն չէ ըրածս։ Հռչակ որ ունենայ մէկը, հռչակը կ'օգնէ քեզ, ճամբաներ կը բացուի։ Այո, որեւէ մէկ արուեստագէտ պէտք ունի հռչակի, բայց արուեստագէտը այն ժամանակ հռչակի ետեւ որ երթայ, կը կորսուի։ Արուեստագէտը եթէ դրամի ետեւ երթայ, կը կորսնցնէ ճամբան։ Բայց արուեստագէտը պէտք ունի դրամի, որ հեշտ ըլլայ իր գործը, չի մտածեր ուրիշ բանի մասին։ Ես հաւատացած եմ, որ դուն աշխատիր, աշխատիր, Թոփիկեանին ըսածին պէս, աշխատիր, աշխատիր, ամէն հարցերը կը լուծուի։ Ոչ մէկ տեղ հարց կը կենայ, թէ դրամական, թէ տնտեսական, թէ ընկերային։ Աշխատանքով ամէն բան կը լուծուի։ Լաւ, եթէ ձեր ամբողջ կեանքը երաժշտական մէկ ստեղծագործութիւն ըլլար, ինչպիսի՞ հնչողութիւն պիտի ունենար։ Իմ մէկ հատ ալ, Եթէ ձեր ամբողջ կեանքը երաժշտական մէկ ստեղծագործութիւն մը ըլլար, ինչպիսի՞ հնչողութիւն պիտի ունենար։ Կոմիտասի հնչողութիւնը, այսինքն Կոմիտաս ամենէն մեծ ուսուցիչը, երաժշտական հնչողութիւն, այսինքն ըսել կ'ուզէ։ Այո, բայց ձեր կեանքը ինչի՞ կը նմանցնէք, ո՞ր երաժշտական հնչողութեան կը նմանցնէք։ Չեմ գիտեր։ Կրնայ ըլլալ փոթորկոտ կամ շատ հանդարտ, գեղջկական։ Կոմիտաս, ճիշդ էր պատասխանը, գեղջկական, բնական, որովհետեւ ինձի համար երաժշտութիւնը ինչ նշանակութիւն ունի, բացատրեմ։ Բեմը համերգ, որեւէ մէկ արուեստագէտ, որեւէ մէկ երգիչ կամ երգչուհի կամ խմբավար, ես կը հաւատամ, երկու պարտականութիւն ունի։ Առաջինը՝ պէտք է լաւ զգացնէ դիմացինին, Ինձի համար երաժշտութիւնը ստեղծուած է լաւ զգացմունք փոխանցելու համար։ Երկրորդը, երկրորդ պարտականութիւնը, որ աւելի քիչ կարեւոր է, քան առաջինը, պէտք է քիչ մը, այսպէս, երբ հեռ արաբերէնով կ'ըսեն, կը ներես, զարմացնէ, որ ամէն մարդ չի կրնար ընել։ Ուրեմն, ատի պէտք է թեքնիք եւ հոգի։ Հոգին շատ աւելի կարեւոր է, թեքնիքը շատ պէտք է աս հոգին զարգացնելու։ Շատ երաժիշտներ, շատ երգչախումբեր թեքնիքի ետեւ կ'երթան եւ կորսնցնեն իրենց հոգին, որ արդէն երաժշտութիւն չի համարուիր։ Կը նմանի ինչպէս որ դիտողը կը զարմանայ առաջին անգամ, երկրորդ անգամ արդէն նշանակութիւն չունի իրեն համար, ինչպէս որ առիւծին բերանը կը բանաս, գլուխդ կը մտցնես, ամէն մարդ կը զարմանայ, երկրորդ անգամ արդէն Այո։ Ինչ հիմա, բայց երաժշտութիւնը միշտ ու միշտ, միշտ ու միշտ պէտք է զարմացնէ։ Լաւ զգացնէ եւ զարմացնէ։ Լաւ, ո՞վ է մայստրօ Պարգեւ Թասլաքեանը երաժշտութենէն անդին։ Մոռցէք, որ երաժշտութիւն կայ ձեր կեանքի մէջ։ Չեմ կրնար։ Անկեղծ չեմ կրնար։ Չեմ, առանց երաժշտութեան չեմ կրնար ես, ամբողջ կեանքս իմ, թուրիզմս, իմ ամէն ինչս երաժշտութիւն, օրինակ, եմ առաջին անգամ որ Հայաստան գացի, պատկերացէք, առաջին անգամ հայրենիք, 13 օր Երեւանի կամերային երգչախումբի փորձեր ունէի, սկիզբէն մինչեւ վերջ։ Իմ սիրած բանս է ատի։ Ինչ, չեմ կրնար։ Չէք կրնար ձեր, դուք ձեզ գտնել կամ երեւակայել երաժշտութենէն դուրս։ Չէ, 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 չէ։ Ես պատրաստ չեմ Լաւ, այսօր երբ կը նայիք ձեր անցած ճանապարհին, այո, ի՞նչ բան, ի՞նչ կը զգաք։ Յոգնութիւն, հպարտութիւն։ Ուրախութիւն, երջանկութիւն, անկեղծ, որովհետեւ երբ որ ես ետեւ կը նայիմ մանկութենէս, այնպէս դժուար որոշումներ առած եմ ատեններ, առանց գիտնալու, եւ ճիշդ որոշումներ առնուած է։ Ես կը զարմանամ ատեններ, որ ես ինչպէս այդպէս մտածած եմ։ Ինչ լաւ եղած է, եւ մէկը ինծի չէ եղած խրատող, որ այսպէս պէտք է ընես։ Որտեղ շատ պէտք է աշխատէի եւ աշխատած եմ, որտեղ պէտք է այսպէս խենթ բան ունէի։ Աստուծոյ նախախնամութիւնը իր գործը ըրած է, կ'ըսէք։ Ահա, չեմ գիտեր, Աստուած օգնած է ինծի, եւ շատ երջանիկ եմ, պատկերացուցէք, ես ամբողջ գործս, կեանքս, ընտանիքէս վերջ երաժշտութեան մէջ կը ծախսէի։ Պէյրութ կ'իջնայի, երգչախումբ խմբավարէի, կ'երգէի, ասկոմ, ամէն ինչ։ Հիմա ես նոյն բանի մէջն եմ, բայց ինծի դրամ կը վճարեն։ Այսինքն, փոխուեցաւ, բայց դերերը։ Ինծի անի չի հետաքրքրեր։ Այո։ Աշխատանքն է ձեզի։ Բայց աշխատանքն է։ Իսկ եթէ ազատ ժամ ունենաք, ինչո՞վ կը զբաղիք։ Ի՞նչ կը սիրէք ընել։ Իմ ընկերներուս հետ, իմ լաւ բոլոր ընկերներուս հետ եւ ամէն տեսակի ընկերներուս հետ, մանկութեան ընկերներուս հետ, որսորդ ընկերներուս հետ, ամէն տեսակի ընկերներուս հետ, որոնք, գիտէք, ատեններ տարիքներ կան, որ ընկերներ կը փոխուին, հետաքրքրութիւններ երբ որ կը փոխուի, դուն քու մանկութեան ընկերոջդ հետ չես կրնար ալ ընկերութիւն ունել, որովհետեւ ան ուրիշ ճամբայ գնաց։ Բայց ես ամենուն հետ կապս կ'ուզեմ հաստատել եւ մինչեւ հիմա կը հաստատեմ։ Նոյնիսկ իմ գործիս մէջ ես ատամնաբուժներու հետ կ'աշխատէի, մինչեւ հիմա դեռ կապի մէջ եմ իմ ատամնաբուժներուս հետ։ Ես շատ կը սիրեմ չորս կողմս մարդ պիտի ըլլայ, այսինքն ես չեմ յիշեր, Ընկերներով ժամանակ անցընել կը սիրէք։ Չեմ յիշեր մեր տունը ես եւ տիկինս առանձին ճաշած ենք։ Չեմ յիշեր։ Լաւ, կա՞յ բան մը, որուն համար կը զղջաք։ Չէ։ Գիտէք, շատ մեծ, շատ մեծ գումարներ կորսնցուցած եմ ես։ Շատ, շատ դրամ շահած եմ։ Եւ բոլորը ծախսած եմ ընկերներուս վրայ։ Ոչ մէկ վայրկեան չեմ զղջացած։ Այն դրամը, որ դուն չես ծախսեր, ատի քուկդ չէ արդէն։ Այսինքն, եւ լաւ ըրած եմ։ Չընդհանրապէս ոչ։ Կը ներէք, շատ ամէն պատասխաններ դրական երեւին։ Ես այդպէս եմ, ես երջանիկ մարդ եմ աս աշխարհի մէջ։ Որքան բախտաւորութիւն է, որ մարդ երջանիկ կը զգայ եւ գոհ կը զգայ, գոհունակութիւն կ'ունենայ։ Այո, շատ գոհ եմ, որ ինձ Աստուած ստեղծած է հայ, Աստուած ստեղծած է լիբանանցի, ինչ որ ստեղծած է, որ Աստուած ստեղծած է ինձ արդէն երաժշտութեամբ առնչուիմ։ Իմ գործս ըլլայ երաժշտութիւն, ատկէ լաւ օր մը կը դառնանք։ Լաւ։ Մեր վերջին հարցումը։ Ի՞նչ երազներ ունիք տակաւին, որ չէք իրականացուցած։ Ինչ որ կը պատկերացնեմ այն երգերը, մենք ամէն մէկ երգ որ կ'երգենք, ունի իր պատմութիւնը եւ ունի իր պատկերը։ Թէ նկարիչի պէս, երբ որ նկարիչ մը կը գծէ պատկեր մը, թեման կ'ունենայ եւ ետեւը ինչ պիտի ըլլայ, եւ նոյնպէս երբ որ պարախումբ մը կը պարէ, հանգրուաններէ կ'անցնի, իր ոտքերը, ռիթմերը, բաները, ճիշդ նոյնն է երգչախումբի, երգչախմբային արուեստն, այդ պատկերները պէտք է կրնաս ստեղծել։ Մինչեւ հիմա ամենէն շատը 30 առ 100-ը հասած են իմ երգչախումբի անդամներս, ինչ որ ես որեւէ մէկ երգ կը պատկերացնեմ, որ ինչպէս պէտք է նկարուի։ Միայն երազս է հասնիլ այդ 100-ին։ Հիմա չեմ գիտեր եթէ կրնամ հասնիլ, որովհետեւ մինչեւ հասնիմ հոն, բնականաբար ես աւելի սորված պիտի ըլլամ, այդ 100-ը պիտի ուրիշ տեղ ըլլայ։ Հիմակուայ 100-ը ապագային աւելի վեր պիտի ըլլայ։ Նշաձողը շատ բարձր է։ Երազս էր, օրինակ համար, Պէյրութի մէջ համերգ տալ։ Պէյրութ տուինք համերգ, աշխարհը պատտեցինք յետոյ։ Երազս էր այսպէս ընել, անի եղաւ, երազները կը փոխուին։ Երազները կը փոխուին։ Եւ ատեններ ճամբաներ կը բացուի, պէտք է օգտուիլ այդ։ Այդ կը խրատէք դուք երիտասարդներուն։ Երիտասարդներուն կը խրատեմ, ուղիղ պէտք է ճամբայ գծեն։ Ատեններ պէտք է շեղիլ ճամբայէն, որ քիչ մը հանգիստ քալել։ Օրինակ մը ձեզ տամ։ Երաժշտութիւն պէտք չէ աշխատիլ դրամի համար։ Այն որ դրամի համար կ'աշխատի, տեղ չի հասնիր։ Բայց դրամ ալ պէտք է։ Ատեններ կը շեղիք, կ'երթաս սրճարանը կը նուագես, ու գաս նորէն հոս քու ճամբան։ Ատեններ քեզ կեանքը կը շեղէ ճամբադ։ Պիտի կրնաս նորէն վերադառնալ քու տեղդ։ Չի պիտի կորսուիս հոն, չի պիտի շռայլացնէ քեզ։ Բայց միեւնոյն ժամանակ ատեններ կեանքը քեզ հովը կը փչէ ուրիշ ճամբայ, յանկարծ կը տեսնես այն ճամբան շատ աւելի յարմար է քեզ, հոն գնա։ Եղաւ, ատեններ հովին ձգել կեանքդ, ոչ բոլորովին, ատեններ հովը կը փչէ, կը տանի, դուն Ինքը լաւ է, որ ծրագրուած աշխատի մէկը, այո, բայց ամէն ինչ չըլլար ծրագրուած, ատեններ առիթներ կը բացուի, ասեմ, ճամբան քալելու ժամանակ յանկարծ մէկուն կը զարնուի ուսդ, յետոյ երաժիշտ կ'ելլէ, յանկարծ կ'ըսէ քեզ՝ «Եկուր սուրճ մը խմենք», յանկարծ գործ կ'առաջարկէ։ Դուն ատ քու պլաններուն մէջ չկար, կը մերժե՞ս։ Ինչո՞ւ պիտի մերժես։ Շատ ճիշդ է։ Ճամբայ բացուեցաւ, այսինքն պարապ բան են։ Այդ առիթը օգտագործել, այդ առիթը, որ հանդիպեցաւ, ճիշդ ժամանակին կարենալ օգտուիլ այդ օրին Եւ օգտուիլ դժուարութիւններէն։ Ես աս պատմութիւնը պատմեմ, ես նախքան աս պատմելը, ես դրական մարդ եմ, որ նոյն սխալը չի կրկնուի, կ'ուզեմ բաներ նորէն պատմել։ Համազգայինը ինծի շատ մեծ առիթներ բացած է, շատ, շատ մեծ, մէկ հատ չէ, շատ տասնեակ հարիւրաւոր առիթներ բացած է, մինչեւ ըսեմ, ինձ առիթ բացուեցաւ, որ Թոփիկեանին հետ առանց որեւէ մէկ գրուշ վճարելու Համազգայինի Բարսեղ Կանաչեան երաժշտանոցին մէջ սորվիմ։ Ես շատ շնորհակալ եմ, Համազգայինէն շատ բան սորված եմ եւ թունդ համազգայնական եմ, սրտով, հոգով, եւ իմ երգչախումբս նոյն օրէնքներուն հիման վրայ կը գործէ Համազգայինի։ Բայց շատ չարչարած են ալ ինծի, որ չի չարչարեն ուրիշներուն։ Կրնայ ես չի կտրուեցայ։ Պատկերացուցէք, հեռաձայնեն քեզ շրջանային վարչութիւնը, որտեղ Գուսան երգչախումբը խմբավար չունի ալ, եւ ես Կոմիտասը կը խմբավարեմ, եւ բաւական բաներ, լաւ բաներ կ'ընէինք, եւ ժամադրութիւն ուզէ քեզմէ, անճար պիտի գանք վարչական կազմով։ Եւ ի՞նչ կ'երեւակայես դուն, որ պիտի առաջարկեն Գուսան երգչախումբը խմբավարես, ինձ համար մեծ պատիւ է։ Եւ կ'ընդունիս այդ, հրաւիրես իրեն, եւ քեպապ ալ կը խորվես, հետո քեզ կ'առաջարկեն, մենք քովդ եկած ենք, որ դու մեզ լաւ խմբավար մը գտնես։ Ի՞նչ կ'ըլլայ։ Այսինքն պէտք է կործանուիս դուն։ Ինձ ատի օգնած է։ Ես շնորհակալ եմ այն վարչութենէն, որ փորձեցիք ինձի խփել, այդ Համազգայինը չէր ընողը, այդ կարգ մը համազգայնականներ էին, ես լաւ գիտեմ տարբերել ատի։ Բայց ատի ինձի օգնեց աւելի։ Բարեբախտաբար ատեններ ինձի Միութիւնը կը մնայ իր դիրքին վրայ, բայց Ատեններ, օրինակ համար, ինձի կը հանդիպիմ իմ համազգայնականներուն, որոնք շատ բախումներ ալ ունեցած ենք, բայց բնական, կ'ըսեն՝ «Պարգեւ, դու շատ փոխուեցար»։ Կ'ըսեմ՝ «Ոչ, դուք փոխուեցաք, առաջ չէիք լսեր ինձի, հիմա կը լսէք, որ ես նոյն բաները կ'ըսեմ»։ Բոլորին ալ վարձքը կատար ամենայն դեպս, բոլոր միութիւններուն եւ բոլոր անոնք, որոնք ուղղակի եւ անուղղակի կերպով ձեզի օգնեցին եւ ձեր ճամբան բացին։ Այո։ Մենք ալ նոյնպէս ձեզի շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, որ այսօր ընդառաջեցիք եւ եկաք եւ ձեր փորձառութիւնը բաժնեկցեցաք մեր ունկնդիրներուն հետ եւ մեզի հետ։ Ձեր ներկայութիւնը եւ զրոյցը թող ոգեշնչում դառնայ բոլորին, բոլոր անոնք, որոնք լսեցին ձեզի այսօր։ Ես շատ շնորհակալ եմ, այսօր շատ յատուկ հարցազրոյց էր, ես չէի սպասեր այսպես իմ անձիս մասին ըլլայ, այսինքն, շատ, շատ տարբեր էր։ Դիմանկար է այս, նման տարբեր էր ուրիշ, ասիկին մէջ։ Ըսինք, որ պիտի բացայայտենք անձնաւորութիւններ, որոնց կեանքը մեզի կը սորվեցնէ յաղթահարել դժուարութիւններ եւ կերտել յաջողութիւն։ Ասկէ առաջ մէկ հատ այսպես կը յիշեմ, կը ներէք, եթէ 1 միլիոն դոլար քեզ կայ, ի՞նչ կ'ընես, ես ո՞վ կազմեմ։ Ես փոքր էի, ինձի, փոքր էի, ատ երազ ունէի, եթէ 1 միլիոն դոլար լոտոյէն ելլէ, երգչախումբ կ'ընեմ։ Շատ արագ, շատ արագ ըսի, բայց հիմա երգչախումբ ունիմ արդէն, պէտք չունիմ այդ 1 միլիոն դոլարի։ Թող մնայ տեղը։ Ես շատ շնորհակալ եմ, շատ որ ինձ աս առիթը տուիք։ Ես որեւէ մէկը, որեւէ մէկ օգնութեան պէտք ունի, ես ինչ կրնամ ընել, ես պատրաստ եմ։ Շնորհակալ ենք, մայեստրօ Պարգեւ Թասլաքեան։ Յարգելի ունկնդիրներ, այսպիսով կը փակենք մեր հետաքրքրական զրոյցը։ Դիմանկարի բեմը այսօր պատիւը ունեցաւ հիւրընկալելու լիբանանահայ վաստակաւոր խմբավար Պարգեւ Թասլաքեանը։ Շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Մարինէին, շնորհակալութիւն ձեր բոլորին, որ մեզի հետ էիք այս պահուն, ձեզի հետ էր Շողիկ Թորոսեանը։ Մեր յաջորդ հանդիպումը յառաջիկայ չորեքշաբթի, բացայայտելու նոր անձնաւորութիւնը եւ անոր յաջողութեան գաղտնիքները։ Ցտեսութիւն։